Mus qhov kwj vaj kwj tsev kom poj niam los nyob tsev ne, sib txiv tau rau tawm tau, puab muaj tau los koj los muaj poj niam los nrhiav lub tsev nkawd thiaj ua me kom tau noj tsis tas thiab ne mog. Tub na, rau koj me nyuam, koj ib tug sawv mus zog yuav tuaj, ces tau muaj txoj nqe muaj sia, mus rau txoj kev nom kev tswv los mus ua kom tau li lub siab xav, ua qhov twg kom yog qhov ntawd, es mus ua liaj ua teb los kom raws li liaj teb rau teb laus noj tau haus los hwb xwb rau niam rau txiv sawv daws thiab na mog. Ces tub na, ua li os txiv, ua li os no mog txiv hlob, los sawv ua faj tim huab tais los kav peb tsoom Hmoob. Ua li os me nyuam zoo zoo siab mog, muaj koj txiv hlob koj hais lus zoo zoo no me nyuam zoo zoo siab me nyuam. Tshem yuav kov nkav ua kom tau es yuav los saib txiv hlob thiab tag nrho ua niam ua txiv tag nrho kom peb muaj qhov chaw mus mog txiv. Nej txhob xav cas li mog. Ua li txiv, txhob siav, me nyuam haus xwb los txhob xav cas. Ua li mas txiv hlob, kuv cia li cia rau me nyuam xwb, los yuav zam lub txim rau kuv thiab mog. Ua txiv hlob tsis ua li cas na. Ua li, peb txawm txiv hlob cov niag ces me nyuam txawm haus ua ntej os na. Tab sis mas kuv lam tsis laib na, tsis laib ces kuv twb haus tsis laib na ces kuv lam haus laib na, kuv haus tsis laib na, tsis ua cas. Saib koj mas tsis na, tau saib nej tseem pais los tsis yog, kuv ua tso cug rau neb ob tug ua niam ua txiv, tas kuv niam kuv txiv na. Yog li no mas ntshe tsam koj lam me siab ces kuv haus na. Ob tug txiv, kuv muab me nyuam xwb lawm, es kuv haus thiab. Qhov no mas no ces peb ua tau saib ua hlob Nchaiv nkawd, peb niam yog txiv na, nkawd ob tug laus tshaj plaws li nyob rau peb lub zos no, ces peb tuaj saib xyuas. Ces no hlob Nchaiv ces nws muaj, twb yog lab 80 xyoo na, ho niam hlob los kuj yam nkaus, niam hlob kuj ze 80 xyoo no. Ces no xav tias peb cov sawv daws cov phooj ywg sawv daws cov ua nom ua tswv los sis peb cov sawv daws peb nom tswv tsum pab thiab cov laus thiab na, yuav pab rau cov laus rau qhov tias vim rau qhov tias laus dhau lawm, ua tsis laib ua no mov noj lawm ces sawv daws tsum pab thiab. Ces yog hnub no peb tuaj txog rau hauv ua no niam txiv nkawd lub tsev na, ces peb ua no tau nkawd khaub ncaws thiab, ces peb tuaj saib nkawd ces kom nkawd ho nyob cum thiab noj qab nyob zoo mus na, na, ces li ntawd na. Los mas laus tshaj plaws tab sis mas nkawd tseem ua tau zoo tshaj plaws, tseem muaj dej cov los peb haus thiab na. Peb twb tshuav nkawd thiab mas tseem muaj dej cov los haus ces ib qho zoo tshaj plaws na. Ces ib qho kev kawm rau sawv daws ho saib thiab na. Hais no ces nkawd ob tug niam txiv nkawd kuj laus tshaj plaws thiab mas yeej tsis tas tias nkawd yuav muaj dej cov haus lawm tab sis mas nkawd laus tshaj plaws nkawd tseem muaj dej cov haus na. Ib qho zoo na. Ces hais no na, sawv daws ho hlub cov laus thiab ho paub thiab ho pom ho hlub cov laus thiab, cov laus ho Sib huam siab nyob hauv ntiaj teb no, hnub nyoog qaib nroog puag tim ntab toj, ib leeg muaj ib lub me ncauj qhauv, xyov kuv thiab koj leej twg lub nyob ze. xyov leej twg yuav xub ua ntej.